Bomba komin í gang? Já, loksins. Var það hér? Já, geði þetta þar. Segðu mér að hvað var að gerast? Við vorum að mappa hann og keyra hann í fyrst skipti. Og bara svínvirkar, leikur ekki neitt. Ef við höldum það. Við vitum reyndar ekki alveg hvort við höfum sett á eitthvað. Ok, og hvað hérna, hvernig leggst þetta alls saman í því? Erum við gaman á laugardaginn? Já, við varum örugglega helvíti gaman. Enda skemmtilega kvöldið bara, ekki? Það verður meira gaman kvöldið, það er bara að vinna. Já, já, ég er ekki bara til að tapa, sko. Nei, ok. Það er aðrir því. Ég ætla að byrja að mæta. Vonandi gengum við. Ég veit ekki, mér lakar eiginlega bara mest til að keyra á staði fyrst í braut og sjá hvernig þetta verður.